Здесь можно попробовать снять эти ветки на фоне воды и горизонта. Денис Вахрушев чебер туспуктэм понна уно иськемъёсты ортчыны дась. Ог пала Сарапул котырысь дауръем тупыосты адӟиз. Соосты пияш кык нунал ӵоже туспуктӥз. Фотоос ньыль ар ӵоже архиваз улӥзы. Калыке потӥзы «Даур» ӵектослы луыса. Мне, в принципе, близка идея конкурса, чтобы раскрыть Удмуртию для её жителей, показать какие-то интересные, необычные места, о которых мы, даже живя здесь, многие не знаем. «Даур» туризмъя ӵектослы, со элькунмылэн кунлык басьтэмезлэн 100 ар тырмонэзлы сӥземын. Ӵектослэн валтӥсь ӧтёнэз — ӵошен Удмуртиез усьтон. Проект улсын котькуд мылкыд карись шаермылэн тунсыко интыосыз сярысь вераны быгатӥз. Пыриськисьёс ӧжыт ӧз луэ, келямын вал 350 историос. Соос пӧлын тодмо интыосын ӵош со зоопарк, цирк, чылкак тодмотэмъёсыз но, кылсярысь, Зураысь ошыса возиськись выж, Можга ёросысь каньон. Вань ӵектонъёс пӧлысь быръемын вал 100 тужгес аспӧртэмлыкоосыз но паймытӥсьёсыз. Ми улӥськом Удмурт Элькунын, нош ми туж ӧжыт тодӥськом асьме дормы, мон озьы шуысал. Туж ӧжыт адямиос тодо пӧртэм ёросъёс кызьы уло, мар отын тунсыкоез вань, кызьы отын адямиос уло. Ижкарысь туж трос адямиосыз мон тодӥсько, кудзы быдэс ар куспын туж ӧжыт потыло, ну, Удмурт Элькунэ, мон озьы шуысал. Тросэз потыло Москвае, Питере, собере мукет кунгож сьӧры потало. И ми ӵем дыръя Испаниез умойгес тодӥськом, чем, например, Кез ёрос, Яр ёрос, мукет ёросъёсыз. Быръем 100 тунсыко интыос нимысьтыз картае пыртэмын. Табере шаерын улӥсьёс но куноос но вотэс пыр Удмуртиен тодматскыны быгатозы. Нош мылкыд карисьёс ас синмынызы но адӟыны. Картаез «Даур» ӵектослэн вотэс бамысьтыз шедьтыны луоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».